No voy a mentirte. Esa noche pensé en huir. Pensé en cerrar la puerta, apagar las luces y dejar que el aguacero borrara lo que yo sentía. Pero la lluvia no borra, la lluvia revela. Me llamo Mateo Villaseñor, 38, hijo de un apellido pesado, empresario al que le tienen respeto y un poco de miedo. Cara dura, voz seca, órdenes que no se repiten. Por fuera, hierro. Por dentro, un cuarto sin ventanas donde guardo lo que no quiero mirar. Todo empezó en un martes de septiembre, de esos que huelen a tierra abierta y café quemado. La ciudad estaba empapada, los vidrios del coche sudaban por dentro. Yo venía del hospital. Mi padre, otra recaída. El corazón se cansa, aunque uno finja que no. La encontré en la casona de San Ángel. Había luz en el estudio de mi madre, el único cuarto que yo nunca toco. Piano negro, estantes altos, perfume de jazmín que todavía se niega a morir, aunque ella ya no esté. Escuché una melodía sencilla, torpe, pero honesta, como una carta escrita a mano. Empujé la puerta. Ella estaba de espaldas, mojada hasta los hombros, el cabello recogido a medias, las manos quietas sobre las teclas. Un vestido claro, barato, pegado por la lluvia. Tenía 22, lo supe después. Y un nombre que se siente como promesa, Lucero. Venía a dar clases a mi sobrino. La maestra suplente de piano, último minuto. Nadie me avisó. La casa cierra a las 8, dije, más frío de lo necesario. Ella volteó, ojos grandes, café con un hilito dorado. No se asustó, no se escondió. Parpadeó lento, respiró. Sonrió poquito, como si pidiera permiso para existir. El niño no llegó, contestó, pero la lluvia no me dejó irme. Le molesta que espere. No sé por qué dije que no. No sé por qué me acerqué. No sé por qué el olor a jazmín y lluvia me partió el pecho en dos. «Toque otra vez», pedí. «¿Cuál?» «Esa, la que estaba intentando, aunque se equivoque». Se sentó recta, dedos finos, uñas cortas. Empezó. Las primeras notas tropezaron. Luego, algo se acomodó. El sonido llenó el cuarto sin pedir permiso. Yo me quedé de pie, al lado de la ventana, viendo cómo el agua corría como venas sobre el vidrio. Y de pronto sentí eso. Ese viejo vicio que me ha jodido la vida. Desear lo que no debo, lo prohibido, lo que podría quemar. No era su cuerpo, no era su vestido pegado a la piel. Era su ausencia de miedo. Su manera de estar completa en cada nota. Como si el mundo se partiera y ella eligiera quedarse justo en la grieta. «¿Usted toca?», preguntó sin verme con esa voz que casi es un susurro. «No». «Se nota», soltó una risita. «Los que no tocan respiran distinto». Me reí bajo contra la ventana. Hacía años que nadie me hablaba así, sin reverencia, sin cálculo, sin buscar nada. «¿Cómo se llama?», pregunté. «Lucero». «Lucero», repetí, y la palabra me dolió bonito como cuando te cae bien el golpe que te despierta. El estudio respiró con nosotros, afuera un trueno, adentro un silencio lleno. Y de golpe vi a mi madre sentada en ese mismo banco diciéndome, «Escucha, hijo, la música es un espejo». Yo jamás supe qué quería decir. Esa noche lo entendí. Escuché mi propia hambre. «No me pagaron el taxi», dijo ella limpiando con la manga una gota que corría por su cuello. «Si me presta un paraguas yo...» «No te vas», me escuché decir, y me odié por el tú que se me salió sin permiso. «La calle está hecha un río, espera». Fui por toallas, por una chamarra vieja, por algo de té. Yo, que nunca sirvo nada. Yo, que delego hasta el aire. Le alcancé la taza. Nuestros dedos se rozaron. Chispazo. Sí. No lo voy a disimular. Un relámpago de esos que iluminan lo que uno intenta esconder. «Gracias», murmuró. «De nada». «¿Siempre está tan serio?» «Casi siempre». «Qué cansado», sonrió con ternura que no pedí. La miré de frente. El mundo se me quedó quieto. Vi algo que me dio miedo, paz. Y atrás de esa paz una llama. Mi cabeza gritó, «¡Sal de aquí!». Mi cuerpo no se movió. Entonces ella, sin avisar, tocó una sola nota, aguda, limpia, y dijo, «No es por usted, pero la música se toca mejor cuando alguien escucha de verdad». Tragué saliva. Escuché. La escuché como no escucho a nadie. Y allí,
con la lluvia declarando guerra contra las tejas, hice lo que hago cuando siento que algo puede salvarme o destruirme. Levanté un muro. «Lucero», dije, volviendo a la voz de piedra, «a partir de mañana las clases serán en el salón de abajo. Nunca entres aquí sin permiso». Sus ojos se apagaron un poquito. Bajó la mirada. Asintió. La apagué para salvarme. La herí para no caer. La vi temblar. Era frío, era miedo, era la mezcla. Le ofrecí la chamarra, no la tomó. Dijo, «Estoy bien». No estaba. La acompañé hasta la puerta lateral. La lluvia había bajado, pero la noche seguía pesada. Antes de irse, se detuvo. Volteó. Y con una quietud que me atravesó, dejó caer una última frase. «No se preocupe, no voy a tocar donde no me invitan». Se fue y yo me quedé con la casa llena de silencio y esa nota aguda clavada en el pecho como un alfiler. No dormí, caminé hasta el amanecer contando pasos, repitiendo su nombre como quien reza un pecado, Lucero. No sabía todavía que ese «no voy a tocar» iba a convertirse en mi condena favorita. No sabía que yo mismo iba a abrirle todas las puertas y a cerrarlas de un portazo cuando el miedo regresara. No sabía que, cuando por fin la perdiera, sería justamente en una noche como esa, con el piano mudo y la lluvia diciendo verdades. Porque a veces el destino no entra por la puerta grande. A veces entra empapado, con zapatos baratos, una sonrisa tímida y la llave exacta para el candado que te hiciste. No volví a verla en una semana, y sin embargo su olor seguía ahí. Jazmín y lluvia, un perfume imposible de borrar, pegado a las cortinas, al piano, a mis manos. Dona Clara, la ama de llaves, me dijo que la muchacha había vuelto a dar clases 2 veces, que el niño parecía más feliz, que ella hablaba bajito y sonreía como si el mundo aún no la hubiera lastimado. Yo asentí, fingiendo indiferencia, pero dentro de mí algo se torcía. Era ese viejo instinto que me arruinaba, necesitar controlar lo que no entiendo. Decidí bajar una tarde, como quien inspecciona una propiedad, solo para comprobar que todo estuviera en orden. El sonido del piano me recibió desde el corredor. No era torpe esa vez. Era limpio, dulce, con una tristeza que me atravesó el pecho. Me quedé en la puerta viéndola. Lucero tocaba con los ojos cerrados, moviendo los labios como si rezara. El niño estaba a su lado, pero ella no lo miraba. Miraba algo dentro de sí. «Esa pieza no la conocía», dije rompiendo el hechizo. El niño dio un salto. Ella también. Me odié por eso. «La compuse yo», respondió bajando la mirada. «No tiene nombre todavía». «Debería tenerlo», dije cruzando los brazos. «Las cosas sin nombre se pierden». Ella levantó la cabeza. Me miró directo, sin miedo. «Entonces póngale uno usted». «¿Yo?» «Sí, usted escucha diferente, lo noté». No supe qué responder. Me desarmó con esa calma suya, con esa forma de convertirme en parte de algo que no pedí. «Llámela lluvia», dije antes de irme. «Ya existe una así», respondió con una sonrisa mínima. «Pero esta no moja». «No», murmuré, «esta quema». Y me fui, sintiendo que había dicho más de lo que debía. Esa noche no dormí. Me serví whisky, trabajé hasta tarde, y cada vez que cerraba los ojos la escuchaba tocar. La lluvia sin agua, la música que quemaba. Lucero seguía viniendo. Yo seguía evitándola, pero su presencia se filtraba por las paredes. La oía reír con los empleados, la veía cruzar el jardín con su abrigo gastado. Una vez la sorprendí en la biblioteca leyendo a Benedetti. Tenía las piernas cruzadas, los labios moviéndose al ritmo de las palabras. La luz de la tarde la envolvía, y por eso, peligrosa, me acerqué sin pensar. Ella se sobresaltó. «Perdón, señor, no sabía que este lugar...» «No importa», la interrumpí, «pero ese libro no lo entiendo». «¿No le gusta Benedetti?» «No me gusta sentir». «Entonces no lea poesía». «¿No leo?» Lo imaginé. Sus palabras me golpearon como un dardo envenenado. No eran insolentes, eran sinceras, y en su sinceridad había una ternura que dolía. «¿Por qué sonríe?», pregunté confundido. «Porque me da tristeza verlo así». «¿Así como?» «Como si cargar emociones fuera una vergüenza». Me quedé mudo. Nadie hablaba así conmigo.
Nadie se atrevía. Lucero sí. Mi padre decía que los hombres que no lloran se pudren por dentro, continuó. Yo creo que tenía razón. ¿Y murió? Pregunté, solo para no quedarme callado. Sí. ¿Hace mucho? Hace lo suficiente. Esa frase quedó flotando entre nosotros. Quise tocar su hombro. No lo hice. Quise decir algo amable. No pude. Lucero cerró el libro, lo puso de nuevo en su lugar y me miró como quien mira una grieta en una pared vieja. Usted debería dejar entrar aire, señor. ¿Para qué? Para que no se le muera la casa. Y se fue. Dejó el olor de su cabello flotando, una mezcla de jabón barato y algo floral. La biblioteca, que siempre había sido mi refugio, se sintió de repente como un corazón latiendo. Las semanas siguientes fueron un juego peligroso. Yo fingía indiferencia, ella fingía no notar. Pero la tensión crecía. Cada saludo era un incendio contenido, cada mirada una confesión muda, hasta que una tarde la encontré llorando en el jardín. Lluvia ligera, cielo gris. El piano se oía desde lejos. Ella estaba sentada junto al rosal, con los dedos manchados de tierra y lágrimas. ¿Qué pasó? Pregunté más brusco de lo que quería. Nada, no me mientas. ¿Por qué le importa? Su voz tembló, no de miedo, sino de cansancio. Me agaché frente a ella. Porque te vi tocando con las manos sucias de tristeza, susurré. Lucero rió entre lágrimas. ¡Qué frase tan rara! Estoy lleno de rarezas. Nos miramos. De cerca sus ojos tenían pequeñas chispas doradas. El aire se volvió denso. La lluvia empezó a caer más fuerte. No nos movimos. Vas a enfermarte, dije. Ya estoy enferma, contestó sin apartar la vista, pero no de lo que usted cree. El corazón me dio un vuelco, y antes de pensar extendí la mano. Toqué su mejilla, tibia, suave, real. Lucero cerró los ojos. Yo también. No hubo beso, no todavía. Solo un silencio tan profundo que parecía prometer algo que no debía cumplirse. Nos quedamos así hasta que el trueno rompió el momento. Ella se levantó despacio sin decir nada. Corrió hacia la puerta y justo antes de entrar volteó. Si sigue tocando la lluvia voy a volver, dijo. Me quedé ahí, bajo el aguacero, con las manos temblando y el alma ardiendo. Sabía que estaba cruzando una línea invisible. Sabía que si la dejaba entrar de nuevo, ya no podría sacarla de mi pecho. Pero también sabía algo más. No iba a detenerla. Porque a veces el deseo no llega con gritos, llega con una nota suave en medio de una tormenta. Y cuando la escuchas, ya es demasiado tarde. No sé en qué momento la casa dejó de oler a madera vieja y comenzó a oler a ella, a lucero, a lluvia, a té de canela, a algo que se queda pegado al alma sin que uno lo pida. Desde aquella tarde en el jardín no podía mirarla igual. Cada vez que pasaba por el pasillo y escuchaba su voz hablando con los empleados, sentía una punzada en el pecho. Era deseo, sí, pero también algo más peligroso, ternura. Y eso, para un hombre como yo, era un riesgo. Porque la ternura ablanda el acero, abre grietas, y yo estaba hecho de eso, de acero, que no quería romperse. Una mañana la escuché cantar. No tocaba el piano. Solo cantaba mientras limpiaba la biblioteca. Era una melodía sencilla, sin pretensión. Pero su voz tenía ese tipo de dulzura que no viene del talento, viene del dolor. Me quedé en la puerta observándola, escondido tras las sombras de los estantes. Ella no me vio, o quizás sí, y fingió no hacerlo. Cuando terminó, guardó el plumero, se giró hacia la ventana y se quedó mirando la lluvia igual que la primera noche. Esa lluvia que parecía seguirla a donde fuera. Me acerqué despacio. Podía oler el jabón de su piel y ese perfume invisible que dejaba en el aire cuando respiraba cerca. «Cantas bien», dije al fin. Ella dio un pequeño salto y me miró por encima del hombro sorprendida. No sabía qué escuchaba. «Escucho más de lo que parece». «Lo dudo», susurró con una sonrisa leve. «Usted escucha sonidos, no personas». Esa frase me atravesó como un cuchillo. No respondió a mi mirada, simplemente volvió a la ventana, a su mundo. «¿Qué tanto ves allá afuera?», pregunté acercándome. «Veo lo que usted no mira», dijo con calma. «La vida sigue lloviendo, aunque aquí adentro no se note». Silencio. De esos que pesan, de esos que dicen más que 1000 palabras.
Me paré a su lado, tan cerca que podía sentir su respiración, el calor que salía de su cuerpo. Ella no se movió, solo bajó la vista. «No debería estar aquí», dije al fin, casi en un susurro. «Entonces váyase», respondió sin mirarme. No lo hice, no pude. En cambio, extendí la mano y acomodé un mechón de su cabello detrás de su oreja. Su piel estaba tibia, su cuello frágil, y por un segundo, lo juro, el mundo se detuvo. Lucero cerró los ojos. Yo también. Era como si el silencio empezara a gritar lo que ninguno se atrevía a decir. «No me mire así, señor Mateo», susurró ella, apenas audible. «¿Así como? Como si me deseara». «No es un sí», murmuré. Ella dio un paso atrás, temblando, no por miedo, sino por algo que nos estaba consumiendo a ambos. El deseo se sentía en el aire, en los latidos, en la manera en que ninguno quería moverse para no romper el momento. «Esto está mal», dijo ella respirando hondo. «Muy mal». «Lo sé. Entonces no digas nada, solo quédate». Ella negó con la cabeza, con lágrimas en los ojos. «No soy una de sus conquistas. Nunca dije que lo fueras, pero lo soy sin serlo. No, tú eres mi ruina». Su mirada cambió. Ahí estaba, esa mezcla de miedo y entrega que me arrancaba la razón. Lucero se giró, tomó su abrigo y salió corriendo por el pasillo. No la seguí, no podía, porque si lo hacía, la historia dejaría de ser un peligro y se volvería destino. Esa noche bebí más de lo que mi cuerpo aguantaba. Los pasillos parecían alargarse, la casa vacía, el piano mudo. Subí al estudio de mi madre, buscando consuelo en los recuerdos. Y ahí estaba el piano, cubierto por la sombra. Me senté, dejé que mis dedos tocaran las teclas, las mismas que ella había tocado. Sonaban frías, distantes. Hasta que sin querer toqué la melodía que ella había inventado. La lluvia que no moja, esa que quema. Y me quemó. Al día siguiente llegó temprano. Ojeras, cabello recogido. Evitó mirarme. Yo también fingí que nada pasaba, pero el aire entre nosotros pesaba como plomo. Durante la clase con el niño se le cayó una partitura. Me agaché al mismo tiempo que ella. Nuestras manos se rozaron. El papel quedó entre los dos. Y entonces me di cuenta, el cuerpo tiene memoria. Porque ese pequeño roce fue suficiente para volver a sentir el trueno. Lucero se levantó rápido, casi huyendo. «Ya terminé por hoy», dijo con voz temblorosa. «No», respondí, «no te vayas aún. No quiero problemas». «Yo tampoco». «Entonces déjeme ir». No la detuve. Solo observé cómo salía, cómo la puerta se cerraba y cómo la casa se quedaba sin aire otra vez. Pasaron días de un silencio insoportable. Yo me volqué en el trabajo, en los viajes, en todo lo que no tuviera su nombre. Pero ella seguía ahí, en cada cosa, en cada nota, en cada sombra. Era como si la hubiera respirado y ya no pudiera exhalarla. Una noche, al regresar antes de tiempo, la encontré otra vez. No debía estar ahí. Era tarde, todos dormían. Pero Lucero estaba en el estudio, sentada frente al piano, tocando su melodía. Me quedé en la puerta mirándola. No dijo nada. Yo tampoco. Solo me acerqué y me senté a su lado. El silencio volvió, espeso, tibio, lleno de lo que nunca se dijo. «No puedo dejar de venir», confesó sin dejar de tocar. «No sé por qué. Porque este lugar también te escucha». Ella soltó una risita triste. «¿Y usted? ¿También me escucha?» «Demasiado». Lucero detuvo las manos y el tiempo dejó de existir. Su respiración rozó la mía. Su voz era apenas un suspiro. «No lo hagas, Mateo». Y lo hice. «No un beso». No todavía. Solo la tomé de la mano. Pero fue peor que un beso. Porque ese contacto leve fue el punto sin retorno. El sonido de la lluvia afuera volvió a acompañarnos, como si el cielo repitiera el pecado. Y entre esas paredes, donde todo estaba prohibido, nació algo que ya no íbamos a poder ocultar. Lo que el silencio empezó a gritar, ninguno de los dos supo cómo callarlo. Esa noche la casa respiraba distinto. No sé si fue el viento, el piano o su ausencia durante 3 días. Pero algo me empujó a abrir la puerta del estudio. El piano estaba cubierto con una manta. El reloj de pared marcaba las 10. Y sin embargo el aire tenía su olor.
Ese perfume imposible, jazmín, madera mojada y un toque de miedo. Me serví un trago. 2. La lluvia volvía a caer, como siempre que ella estaba cerca. Tomé el teléfono. No debía hacerlo, pero lo hice. Marqué su número. No contestó. Entonces bajé. El jardín estaba oscuro, pero vi la luz encendida en la casita donde dormían los empleados. Caminé hasta ahí, la puerta entreabierta. Escuché su voz suave, hablando sola. Entré sin pensar. Lucero estaba de pie frente a la ventana, descalza, con una bata ligera que apenas cubría sus hombros. Tenía el cabello suelto, mojado por la lluvia. Cuando me vio no se asustó. No dijo nada, solo me miró. No debería estar aquí, susurré. Y sin embargo está, respondió con calma. Ese fue el primer golpe. No de palabras, sino de verdad. Porque sí, estaba ahí. Porque no podía no estar. Me acerqué un paso. Ella respiró hondo. Sus manos temblaban, pero no retrocedió. No entiendo lo que me hace sentir, dije. No tiene que entenderlo, contestó ella. Solo tiene que sentirlo. Silencio. Largo. Denso. Un silencio que parecía sostenernos. Lucero, murmuré, esto no debe pasar. Entonces váyase, repitió, igual que aquella vez en la biblioteca. No me moví, porque mi cuerpo ya había decidido por mí. Y cuando la razón pierde contra el alma, no hay regreso. Le tomé la mano, fría, frágil. La llevó a mi pecho. ¿Siente eso?, pregunté. Sí, dijo, late como si doliera. Es que duele. Y ahí, entre el miedo y el deseo, entre la lluvia y el fuego, nos encontramos sin buscarnos. No fue un beso robado, fue un suspiro compartido. Una confesión muda. Cuando nuestros labios se tocaron, el mundo se deshizo. No existió el techo, ni el apellido, ni el pecado. Solo ella, solo nosotros. El beso fue lento, tembloroso, lleno de todo lo que reprimimos por semanas. Sus dedos se aferraron a mi camisa, los míos a su cintura. Y en ese roce, la vida entera se volvió un solo instante. Nos separamos solo para respirar. Ella apoyó la frente en mi pecho. Tengo miedo, dijo. Yo también. Entonces estamos perdidos. Sí, pero juntos. Su risa se mezcló con un sollozo. La abracé fuerte, como si pudiera detener el tiempo. Y por primera vez en años, sentí que el mundo tenía sentido. No dormimos, no hablamos mucho. Solo permanecimos ahí, en el límite de lo permitido, compartiendo una soledad que ya no dolía. Al amanecer, el cielo estaba claro. Ella se vistió despacio. Yo me quedé sentado viéndola en silencio. No quería romper ese momento, porque sabía que al hacerlo volvería la culpa. Antes de salir, se detuvo frente a la puerta. ¿Arrepentirse?, preguntó sin voltearse. Ya lo estoy haciendo, respondí, pero no de esto, sino de haber esperado tanto. Ella sonrió apenas y salió, y con ella se fue el poco aire que quedaba. Los días siguientes fueron un infierno dulce. Nos veíamos sin mirarnos, nos tocábamos sin tocarnos. Cada palabra cargaba con lo que no decíamos. Yo me hundía entre papeles, viajes y reuniones. Pero su risa se colaba en mis pensamientos, su voz me seguía, su nombre era una herida abierta. Hasta que una tarde, al regresar antes de lo previsto, la encontré en el piano. Tocaba su melodía, la que yo había llamado lluvia. Esa vez no huyó. Me miró de frente y sin dejar de tocar dijo, «Esta es la última vez que vengo». Me quedé helado. ¿Por qué? Porque esto duele más de lo que debería. ¿Y si no quiero que te vayas? Entonces será peor. Sus palabras eran suaves, pero cada una me atravesaba. Me acerqué despacio. Ella siguió tocando. La música se quebró cuando puse mis manos sobre las suyas. «No puedo perderte», dije. «No puede tenerme», respondió ella mirando el teclado. Nos quedamos así, inmóviles, hasta que se giró. Sus ojos tenían lágrimas, pero también determinación. «Si me quedo, va a destruirme. Y si te vas, me destruyes tú». Una pausa. Y entonces su voz bajó al susurro. «Tal vez eso sea el amor, Mateo. Destruirse despacito hasta que ya no quede nada». No supe qué decir. La abracé. Ella no se resistió. Y ahí, con el piano como testigo, volvimos a cruzar esa línea invisible. No fue solo deseo. Fue una rendición. La tormenta afuera rugía como si quisiera borrar lo que hacíamos. La casa temblaba con el viento,
pero dentro de mí había calma. La miré dormir después, con la cabeza sobre mi hombro, respirando tranquila, ajena al peso del mundo. Pensé en mi madre, pensé en mi padre, pensé en todos los errores heredados, y supe con una claridad brutal que si la perdía repetiría la historia. La misma maldición, el mismo castigo. Cuando ella despertó, el amanecer ya despuntaba. «Tengo que irme», murmuró. «No esta vez. Siempre hay una vez más, Mateo, siempre». Y tenía razón. Siempre hay una vez más, hasta que llega la última. No supe que esa sería la última vez que la vería tocar, ni que esa mañana, cuando cruzó el portón, alguien nos vio. Porque el amor, cuando es prohibido, no necesita enemigos. Se destruye solo con la culpa, con el silencio, con la mirada de quien no debía mirar. Y así empezó el principio del fin. Dicen que los secretos pesan más cuando el corazón intenta esconderlos en silencio. Y el nuestro ya no cabía en el pecho. El amor se había convertido en una presencia invisible en cada rincón de la casa, en el aroma del piano, en las miradas que evitaban encontrarse, en los pasillos donde las sombras parecían susurrar su nombre. Lucero y yo seguíamos viéndonos, pero cada encuentro era una mezcla peligrosa de deseo y miedo. Éramos como dos llamas intentando no arder, y sin embargo, ardíamos. Una mañana, mientras revisaba documentos en el despacho, escuché pasos ligeros. Ella entró sin anunciarse, con los ojos rojos de tanto llorar. Cerró la puerta y con la voz quebrada dijo: «Nos vieron, Mateo». Todo se detuvo. El sonido del reloj, la lluvia afuera, el mundo entero. «¿Quién?», pregunté intentando mantener la calma. «Dona Clara, y creo que el chofer también». Apoyé las manos en el escritorio. Sentí como el control, esa máscara que siempre me salvaba, empezaba a resquebrajarse. «¿Qué dijo Clara?» «Nada, todavía. Pero la conozco. No guarda secretos mucho tiempo». Lucero se abrazó a sí misma, como si intentara hacerse más pequeña. Me acerqué y la tomé por los hombros. «Tranquila, nadie va a tocarte, nadie se atreverá». «No es miedo por mí», dijo. «Es miedo por usted». La miré confundido. «¿Por mí? ¿Por qué?» «Porque cuando una historia como la nuestra se descubre, la culpa nunca recae en quien tiene menos poder». Sus palabras me helaron. Era cierto. En ese mundo de apariencias, de riqueza, de nombres que pesan, ella siempre sería la culpable. La muchacha ingenua, la empleada ambiciosa, la que se metió donde no debía. «Yo puedo protegerte», dije, aunque sonó más como súplica que promesa. «No se puede proteger lo que no debería existir», respondió con una calma que dolía más que cualquier grito. Se apartó despacio, dio un paso hacia la puerta. «Lucero», dije, mi voz casi sin aire, «no me hagas esto. No soy yo quien lo hace, Mateo, es la vida». Y se fue. Esa noche bebí hasta perder la noción del tiempo. No recuerdo cuándo subí al estudio, ni cuántas veces repetí su nombre. Lo único que sé es que amanecí en el suelo, con la camisa empapada de lágrimas y whisky. Dona Clara me esperaba en la cocina, con esa mezcla de ternura y reproche que solo una mujer vieja y sabia puede tener. «No le voy a mentir, señor Mateo», dijo sin rodeos. «Vi cosas que no debí ver. Entonces finja que no las vio». «No puedo». «¿Por qué?» «Porque la niña no va a resistir. La van a despedir, la van a señalar, la van a romper, y usted, aunque no lo diga, también se está rompiendo». No respondí. No había defensa posible. Solo me quedé ahí, en silencio, sintiendo la culpa como una sombra detrás del corazón. «¿Dónde está ella?», pregunté al fin. Se fue. Dijo que necesitaba distancia y paz. Paz. Esa palabra que nunca entendí hasta que me la arrebató. Pasaron días, semanas. El tiempo se volvió un enemigo lento, cruel. Cada mañana miraba el piano cubierto con su manta, esperando encontrarla otra vez ahí, tocando su melodía, pero no regresaba. A veces subía a su habitación vacía. El aroma a jabón todavía estaba en el aire. En el buró, un papel doblado. Era su letra. «No me busque, no por cobardía, sino porque lo amo. Y amarle aquí, donde todo es condena, es una forma de morir». Leí esas líneas una y otra vez hasta que el papel se humedeció.
Por primera vez en años lloré, no de rabia, sino de pérdida. Esa pérdida que se siente hasta en los huesos. Los meses se volvieron grises. El trabajo me llenaba el día, pero las noches eran insoportables. Dormía poco. Soñaba con su voz, con sus manos, con su risa. Cada vez que llovía, su ausencia se volvía insoportable. La casa se volvió un mausoleo. Un día el destino decidió ser cruel. Me llegó una carta. Solo decía, ella está en Puebla. No lo pensé. Tomé el coche y conduje 3 horas bajo la tormenta. Las calles olían a tierra nueva. Pregunté en hoteles, cafés, escuelas de música. Hasta que alguien me dijo, sí, Lucero Anton, la muchacha que da clases en la parroquia. Cuando la vi salir, con una carpeta bajo el brazo y el cabello recogido, sentí que el alma me regresaba al cuerpo. Ella me vio. Se quedó quieta. La lluvia empezó a caer otra vez. No debió venir, fue lo primero que dijo. No puedo vivir sin ti. Sí puedes, solo que no quieres. Intenté acercarme. Ella retrocedió. Mateo, no complique más las cosas. Aquí estoy bien. ¿Y feliz? No se puede tener todo. Esa respuesta me partió. Le tomé la mano, y aunque intentó soltarla, no lo logró. Lucero, mírame. Lo hizo, y en sus ojos no había odio, solo un cansancio profundo. No vine a rogarte, dije con voz firme. Vine a pedirte perdón. ¿Por qué? Por haberte metido en mi infierno. Yo entré sola, pero no te avisé que había fuego. Sus labios temblaron. Por un instante pensé que iba a abrazarme, pero en cambio susurró, lo nuestro no puede seguir, Mateo, no aquí, no ahora. Entonces dime cuándo, cuando deje de doler. Y se marchó entre la lluvia, dejándome con las manos vacías y el alma llena de cenizas. Regresé a la ciudad con el corazón hecho trizas. Esa noche, al entrar al estudio, el piano seguía cubierto. Destapé las teclas, respiré hondo y empecé a tocar su melodía. Por primera vez, sin lágrimas. Por primera vez, con gratitud, porque entendí algo que me tardé toda una vida en aceptar. El amor, cuando es verdadero, no se olvida, solo se transforma en eco. Y ese eco llevaba su nombre. Han pasado 3 meses desde aquella lluvia en Puebla. 3 meses sin su voz, sin su risa, sin el sonido del piano que todavía vive en mis sueños. Creí que el tiempo la borraría, pero el tiempo solo la volvió más nítida. Porque hay amores que no se van, solo se esconden en las grietas del alma, esperando un descuido para volver a respirar. La casa sigue igual. Los empleados caminan en silencio como si cuidaran un secreto que todos conocen. El piano continúa en el mismo lugar, cubierto, inmóvil, como si esperara sus manos. A veces subo y me siento frente a él. No lo toco, solo cierro los ojos y escucho su melodía en mi mente. Esa lluvia que no moja, ese fuego que no se apaga. Una tarde de septiembre todo cambió. Estaba en una reunión cuando sonó el teléfono de la oficina. Una voz femenina preguntó por mí. Era suave, familiar, casi temblorosa. Tardé unos segundos en reconocerla. Lucero, necesito verlo, dijo sin rodeos. Dime dónde estás. En la ciudad, solo por unos días. ¿Dónde? Voy ahora mismo. No, hubo un silencio. Quiero verlo donde empezó todo, en la casa, esta noche. Colgué sin poder respirar. Sentí un golpe seco en el pecho, esa mezcla de miedo y esperanza que solo provoca lo que aún arde. Esa noche llovía, por supuesto. El destino no sabe repetirse sin tormentas. Cuando llegué, la encontré en el estudio, exactamente donde la vi por primera vez. El cabello un poco más corto, la mirada más madura, pero la misma paz que me desarmaba. Vestía un abrigo gris, las manos entrelazadas al frente, como si intentara sostenerse a sí misma. «Volviste», dije apenas un susurro. «Tenía que hacerlo», contestó. «¿Por mí?» «Por mí». Se acercó al piano y retiró la manta con cuidado, como si descubriera una herida antigua. Pasó los dedos por las teclas, sin tocarlas. «A veces soñaba con esto», dijo, «con el sonido de este piano, con usted parado ahí, mirándome igual que ahora». Sonreí triste. «¿Y en tus sueños? ¿Cómo termina?» «Nunca termina. Me despierto antes». Esa frase me dolió más que cualquier reproche, porque era cierta. Lo nuestro nunca tuvo un final, solo una pausa dolorosa. Lucero se sentó frente al piano.
Tocó una nota, luego otra. La melodía surgió, tímida al principio, pero después viva. La misma canción, la lluvia, pero ahora tenía algo diferente, esperanza. Me acerqué. Me quedé detrás de ella en silencio. Podía sentir el perfume de su cuello, el leve temblor de sus hombros. Y entonces lo entendí. No había venido a recordar. Había venido a cerrar el círculo. «Mateo», dijo sin voltear, «no puedo quedarme». «No me digas eso». «Vine a despedirme». «No, no esta vez». «No es un adiós, es un gracias». Las palabras me cortaron el alma. Ella se giró, y por un segundo el tiempo se detuvo otra vez. Sus ojos estaban llenos de lágrimas, pero también de paz. «Gracias por amarme», dijo. «Aunque haya dolido, aunque haya sido imposible». «No fue imposible», respondí con la voz quebrada. «Fue real, y eso es más que suficiente». Lucero me tomó la mano. Su piel seguía igual, tibia, delicada, la misma sensación de hogar. «¿Sabes qué es lo más extraño?», susurró. «Que no me arrepiento». «Yo tampoco». «Entonces estamos perdonados». Sus palabras me estremecieron, porque no hablaba de perdón entre nosotros, sino del perdón hacia la vida misma. Nos quedamos mirándonos. El piano seguía tocando su eco, como si la casa misma llorara con nosotros. Lucero se levantó, me abrazó despacio, con esa ternura que nunca tuve el valor de pedir. «No me olvides», murmuró. «Eso sería como olvidar respirar». Sonrió, me besó en la mejilla, y antes de marcharse dijo una última frase. «La lluvia va a seguir cayendo, pero ya no duele». La puerta se cerró. El sonido del motor del taxi se perdió entre el aguacero. Yo me quedé solo, otra vez. Pero esta vez el silencio no pesaba. Era distinto. Era el silencio de quien entiende que el amor, aunque no se quede, deja raíces. Me senté frente al piano, tocando su melodía una última vez. Las notas fluían limpias, sin culpa, sin miedo. Por fin la lluvia tenía nombre. Era ella, era nosotros. Y mientras las últimas notas se desvanecían, supe que nada se había perdido. Porque el amor prohibido no muere. Se transforma en música, en memoria, en esa parte del alma que nunca vuelve a ser la misma. Aquella noche, antes de dormir, miré por la ventana. La lluvia seguía cayendo, suave, constante, y entre el ruido del agua y el murmullo del viento, creí escuchar su voz diciendo: «Estoy bien, Mateo, sigue tocando». Por primera vez en mucho tiempo, sonreí sin miedo, y entendí que el amor no siempre se queda para poseer, a veces se queda para liberar. Después de aquella despedida, mi vida se volvió un cuaderno lleno de espacios en blanco. No podía seguir igual, pero tampoco sabía cómo volver a empezar. Lucero se había ido con la calma de quien deja algo sagrado atrás, y yo me quedé con el ruido de todo lo que no dije, de todo lo que quise prometerle y no supe cómo. Las noches eran largas, las madrugadas silenciosas, y el piano ya no callaba. Era como si tuviera su propia voz. Cada vez que lo tocaba, sentía que ella respondía desde algún lugar del mundo, como si su alma y la mía siguieran atadas por una cuerda invisible. Comencé a escribirle cartas que nunca envié, cartas que guardaba en el cajón donde mi madre solía esconder sus rosarios. La primera decía: «Lucero, la casa aún huele a ti. A veces cierro los ojos y escucho tu risa mezclada con el sonido de la lluvia. No me atrevo a tocar tu taza de té, tal vez porque ahí aún vive tu aliento. Si supieras cuánto me cuesta respirar sin sentirte». La segunda fue peor, más honesta, más mía. «Lucero, dicen que el amor verdadero libera, pero yo solo siento cadenas, no de culpa, sino de memoria. Te amo en pasado, en presente, en cada nota que no sé tocar sin temblar. Te amo en las sombras, en las mañanas vacías, en el eco de tu nombre en mi mente». Cada carta era un alivio y una herida. Cada palabra me acercaba más a ella y al mismo tiempo me recordaba que ya no estaba. Una noche, mientras guardaba las cartas en el cajón, la lluvia golpeó los ventanales con una fuerza distinta. Salí al jardín, empapado sin saber por qué. Y allí, en medio de la oscuridad, algo cambió. El aire tenía ese aroma que solo aparece cuando algo del pasado se acerca sin avisar. Al día siguiente una carta me esperaba en la puerta, pero reconocí su caligrafía al instante.
temblorosa, hermosa, como ella. La abrí con las manos temblando, y dentro solo una hoja. Corta, silenciosa, perfecta. Mateo. No sé si leerás esto, pero necesitaba decirte que estoy bien, que encontré trabajo en un pequeño conservatorio y que enseño a niños que todavía creen que la música puede salvarlos. No volví a tocar la lluvia. No puedo. Esa melodía es tuya y mía. No sé si fue pecado lo nuestro, pero si lo fue, entonces fue el único por el que valió la pena arder. No me busques, porque si vuelves a mirarme, no tendré fuerza para irme otra vez, con todo lo que fui. Lucero. Las lágrimas se mezclaron con la tinta. Me quedé sentado frente al piano, la carta sobre las teclas, y el sonido de la lluvia cubriendo el mundo como una bendición triste. Los días siguientes fueron distintos. Por primera vez sentí paz. Dolía, sí, pero ya no era ese dolor que quema. Era un dolor que enseña, uno que deja huellas suaves, como si el alma recordara dónde aprendió a sentir. Comencé a tocar cada mañana, no para ella, sino con ella, porque en cada nota, en cada pausa, en cada respiración, Lucero seguía allí, y entendí algo que me tomó toda una vida aprender, que el amor no necesita presencia para ser eterno. Semanas después, un periodista visitó mi casa. Quería escribir un artículo sobre mi padre, sobre el legado Villaseñor. Yo lo recibí con cortesía mecánica, hasta que al irse me preguntó: ¿es cierto que usted compuso una pieza llamada La lluvia que quema? ¿Cómo sabe eso? Un joven pianista la presentó en un concurso en Puebla. ¿Un joven pianista? Sí, su maestra se la enseñó. ¿Su maestra? ¿Cómo se llama? Lucero Antón. El corazón me golpeó el pecho. El periodista siguió hablando, pero ya no escuché nada. Solo esa frase. Su maestra se la enseñó. Ella había vuelto a tocar nuestra melodía. No la olvidó. No quiso borrarla. Solo esperó el momento justo para dejarla volar. Esa noche, sin pensarlo, encendí las velas del estudio. Abrí todas las ventanas, y por primera vez en mucho tiempo, la casa olía a vida. El viento trajo el aroma de la lluvia. El piano, sin que nadie lo tocara, parecía respirar. Tomé las cartas, las viejas y la nueva. Las puse sobre las teclas, y dije en voz alta como una oración: ya te dejé ir, Lucero, pero no te perdí. Luego toqué su melodía, La lluvia que quema. Esa pieza que nació del deseo, del miedo, de la culpa y del amor. Las notas subían y bajaban como olas. Cada una llevaba su nombre. Cada una era un recuerdo que volvía a tener sentido. Y cuando la última nota se extinguió, miré al cielo y juro que la sentí cerca. No en cuerpo, no en piel, pero en alma. Esa noche dormí sin pesadillas, y en el sueño la vi caminando entre las flores, con un vestido blanco y la sonrisa tranquila. No me dijo nada, solo levantó la mano y me hizo un gesto suave, como quien dice adiós, pero sin irse del todo. Desperté con lágrimas, sí, pero también con paz, porque comprendí que el amor prohibido no siempre es un error. A veces es una lección que el destino usa para enseñarte a vivir de verdad. Y aunque el mundo nunca sepa nuestra historia, aunque su nombre se pierda entre los años, cada vez que alguien toque esa melodía, Lucero volverá a existir, porque hay amores que no se olvidan, solo cambian de forma, y el nuestro se volvió música. Han pasado 6 años desde la última carta. 6 otoños, 6 inviernos, 6 primaveras que olieron igual, a distancia, a melancolía, a esa ausencia que aprendí a llevar como quien lleva una cicatriz en el alma. Nunca volví a buscarla, pero nunca la olvidé, porque hay personas que no se van, solo cambian de lugar dentro de uno. El piano sigue en el mismo sitio, el estudio también. Solo yo he envejecido. Mis cabellos grises asoman sin pudor y mis manos tiemblan un poco cuando toco las notas más suaves. A veces me descubro hablándole al silencio, preguntándole si allá, en algún rincón del mundo, ella sigue enseñando a los niños a creer en la música. Una tarde de otoño, el destino volvió a tocar la puerta. Literalmente, un golpe suave, 3 veces, como si quien llamara tuviera miedo de romper algo. Abrí, y lo primero que vi fueron unos ojos grandes, cafés, idénticos a los suyos. ¿Es usted el señor Mateo Villaseñor?,
preguntó una joven apenas de unos 17 años. Sí, ¿quién eres? Mi nombre es Alma. ¿Te conozco? No, pero creo que conoció a mi madre. El aire se me cortó. Mi madre, sonó como un eco de lo imposible. ¿Tu madre se llama? Pregunté sin atreverme a terminar. Lucero, respondió con una sonrisa triste. El mundo se detuvo. Sentí que el tiempo se derrumbaba sobre mí. No supe qué decir. Solo la miré, y era como verla otra vez, más joven, más libre, más viva. Pasa, logré decir. Nos sentamos en el estudio. Ella miraba todo con una curiosidad serena, como si reconociera el lugar sin haber estado nunca. Mi mamá me habló de usted, dijo. ¿De mí? Sí, dijo que fue el hombre que le enseñó que la música también podía doler bonito. Me reí con los ojos húmedos. Eso suena a algo que ella diría. Lo sé. Tenía una manera extraña de ver el mundo. Decía que cada persona es una nota y que si la tocas con cuidado, puedes escuchar su historia. Alma se levantó y caminó hacia el piano. ¿Este es?, preguntó. Sí, el mismo. Ella lo describía diferente. ¿Diferente cómo? Decía que era un piano que sabía guardar secretos. Sus dedos tocaron las teclas con una naturalidad que me heló el alma. No solo tenía su mirada, tenía sus manos. El mismo temblor al tocar, la misma pausa antes de cada nota, el mismo silencio entre los acordes. ¿Sabes tocar?, pregunté. Mi mamá me enseñó su melodía. Dijo que no debía tocarla hasta que la sintiera mía. ¿Y ahora la sientes? Sí. Y comenzó. La lluvia que quema. Mi melodía. Nuestra melodía. Pero ahora en otras manos, en otro tiempo, con otra voz. Era como escuchar a Lucero respirando a través de su hija. Cada nota tenía su fuerza, su dulzura, su fuego. El sonido llenó la casa. No era nostalgia, era renacimiento. Yo cerré los ojos y por un instante juro que la vi. De pie, al lado de Alma sonriendo. Lucero, con su cabello suelto, con su mirada de paz. No dijo nada, solo asentía, como quien sabe que al fin todo está en su lugar. Las lágrimas corrieron sin permiso. Alma terminó de tocar y el silencio que siguió fue sagrado. Esa melodía, susurró ella. Mi mamá decía que nació de un amor prohibido, pero verdadero. Así fue. También decía que a veces los amores que no pueden quedarse son los que nunca se olvidan. No pude responder. Solo tomé su mano. Era cálida, viva, llena de futuro. Alma sacó una carta de su bolso. Mi mamá me pidió que se la entregara cuando yo sintiera que era el momento. ¿Y por qué ahora? Porque hoy, mientras tocaba con mis alumnos, sentí la lluvia en el techo y la escuché decir mi nombre. Tomé la carta. El sobre estaba cerrado con un lazo azul, el mismo color de la bufanda que Lucero usó aquella primera noche. Mis dedos temblaron al abrirlo. Dentro, una hoja con su letra. Mateo, si esta carta llega a ti, es porque ya no estoy en este mundo. No te asustes, no es una tragedia. Es solo que mi cuerpo se cansó antes que mi alma. Pero no te escribo para hablar de la muerte, sino de la vida. Gracias por enseñarme que el amor no siempre necesita durar para ser eterno. Gracias por la música. Gracias por no olvidarme. Si algún día escuchas la lluvia en otras manos, no llores. Son las mías, tocando desde donde ya no duele. Te amé en silencio. Te amaré en calma. Él. No pude contener el llanto. La carta cayó sobre el piano, y el sonido del papel rozando las teclas fue como una nota más de la melodía que nunca dejó de sonar. Alma se acercó y me abrazó sin decir nada. Yo la abracé también, sintiendo en ella el abrazo que la vida me había negado. No era dolor lo que sentía, era gratitud. Era esa paz que solo llega cuando el amor, después de tanto, por fin encuentra su forma. Ella se apartó y me dijo, mi mamá siempre decía que usted era su canción favorita. Y antes de irse se giró una última vez. Cuide el piano, no lo deje callar. La vi alejarse entre los árboles del jardín. La lluvia empezaba a caer, suave, como si el cielo también reconociera el momento. Esa noche encendí las luces del estudio. Me senté frente al piano, puse la carta junto a las velas y toqué. Por ella, por Alma, por mí, por todo lo que fue y lo que seguirá siendo. Cada nota llevaba su nombre, su risa, su aroma.
Y entendí, finalmente, lo que Lucero quiso decirme aquella primera noche. La música es un espejo, sí, y en ese espejo, al fin, pude ver a ambos reflejados, no como pecado, no como culpa, sino como amor. El más puro, el más humano, el más eterno. Esa fue la noche en que la lluvia dejó de doler. La noche en que comprendí que a veces el amor no muere, solo cambia de voz. Desde aquella tarde en que Alma cruzó el portón con la carta de su madre, algo cambió para siempre dentro de mí. No fue una tristeza nueva, fue una forma distinta de respirar. Una calma que dolía, pero que al mismo tiempo sanaba. Era como si el amor que me había perseguido tantos años finalmente se hubiese transformado en algo más grande que el deseo, más profundo que la culpa, una promesa cumplida a destiempo. Cada amanecer, antes de que el sol tocara los vitrales del estudio, bajaba descalzo y me sentaba frente al piano. Ya no tocaba por costumbre ni por nostalgia. Tocaba para hablar con ella, con Lucero, con esa parte de mí que nunca dejó de amar, aunque el tiempo, la distancia y la muerte se interpusieran. Las notas ya no dolían. Ahora eran suaves, libres, redentoras. Cada una parecía abrir una ventana en el alma. Y detrás de cada sonido había algo que antes no estaba: paz. Un día Alma regresó. Había crecido. Ya no era la adolescente tímida que llegó a mi puerta con los ojos de su madre. Era una mujer, segura, con la misma calma de Lucero y una luz propia que me recordó que la vida, incluso después del dolor, sigue inventando nuevas melodías. «Traigo algo para usted», dijo al llegar. Traía una grabadora antigua y una caja de madera. «Es del conservatorio donde trabajaba mamá. Encontré esto entre sus cosas». La caja olía a jazmín seco. Dentro había partituras, cintas, fotografías y una carpeta con su nombre escrito a mano: Lucero Antón. «¿Qué es esto?», pregunté con un nudo en la garganta. «Su diario», respondió Alma bajando la voz. «Lo leí todo, señor Mateo, y ella escribió sobre usted». Sentí un vértigo suave, una mezcla de miedo y ternura. Abrí la carpeta con cuidado. La letra de Lucero seguía igual, redonda, dulce, firme. Hoy volví a soñar con él, no con su rostro, sino con su silencio. Ese silencio que me abrazaba sin tocarme. Creo que el amor verdadero no es el que se dice, sino el que se respira cuando dos almas se reconocen sin entender por qué. Seguí leyendo. Cada página era un espejo. Cada palabra me devolvía a aquellos días de lluvia, a las noches donde el deseo y el miedo dormían juntos. A veces pienso que lo nuestro fue un castigo disfrazado de milagro, porque me enseñó que el amor, cuando es profundo, no necesita futuro para ser eterno. Cerré el cuaderno con las manos temblorosas. No podía seguir leyendo. «No todavía». Alma me miró en silencio. «Quiero grabar su melodía, Mateo», dijo con voz firme. «Quiero que el mundo la escuche». No supe qué responder. Ella continuó. «Mamá decía que la música no se compone para quedarse guardada, se compone para curar». «¿Y tú crees que la lluvia puede curar?», pregunté. «Ya lo está haciendo», sonrió. «Me curó a mí. Ahora quiero que cure a otros». Una semana después, llenamos el estudio con micrófonos, cables y silencio. Alma se sentó frente al piano, mientras yo, desde un rincón, observaba. No quise tocar esa vez. Era su turno. Era su historia ahora. Comenzó a tocar. Las primeras notas flotaron suaves, limpias, exactas. Pero había algo nuevo en esa versión. Una luz. No era la lluvia que quema de antes. Era la lluvia que renace. Las notas no ardían, acariciaban. No gritaban, susurraban. No lloraban, perdonaban. Y cuando llegó al final, en lugar de la nota aguda que solíamos dejar suspendida, agregó un acorde nuevo, redondo, completo, luminoso. El estudio se llenó de un silencio tan profundo que parecía un abrazo. «¿Por qué cambiaste el final?», pregunté con una sonrisa. «Porque ella me dijo que toda historia, por más triste que parezca, merece terminar con esperanza». La miré y supe que tenía razón. Días después, la grabación se publicó. No imaginé lo que sucedería. La melodía se volvió viral. Miles de personas la escuchaban cada día,
sin saber que detrás de esa pieza había una historia de amor prohibido, de redención y de vida. Algunos decían que los hacía llorar sin saber por qué. Otros que los hacía recordar a alguien que ya no estaba. Y así, sin proponérselo, Lucero volvió a existir en cada oído, en cada alma que se dejaba tocar por la música. Una noche salí al jardín. Llovía, claro que llovía. Miré al cielo y susurré su nombre. Por un instante sentí una brisa tibia recorrerme la cara, como si alguien me acariciara. Y escuché, entre el rumor del agua, una voz lejana, dulce, conocida. Gracias por dejarme ser eternidad en tus manos. Sonreí con lágrimas. Ya no dolía, solo agradecía. Volví al piano y encendí una vela. Toqué su melodía una última vez, despacio, sin prisa. Cada nota era una caricia, un adiós, un te amo, que ya no necesitaba respuesta. Cuando la última tecla vibró, el fuego de la vela titiló como si respondiera. Y supe que ahí, en ese instante entre la música, la lluvia y el silencio, Lucero estaba en paz. Y yo también. Esa fue la noche en que mi alma volvió a cantar. Porque comprendí que el amor no muere con la distancia, ni con el tiempo, ni siquiera con la muerte. El amor verdadero no desaparece, se vuelve canción y la canción nunca se apaga. Han pasado 2 años desde aquella noche en que la lluvia que renace se convirtió en un susurro eterno entre la gente. Hoy la melodía vive más allá de mis manos, más allá del estudio, más allá de mí. Y cada vez que alguien la toca en algún rincón del mundo, siento que un pedazo de Lucero sonríe entre las notas. Yo sigo aquí, en la misma casa donde todo comenzó. La madera del piano se ha oscurecido con el tiempo, pero su voz sigue intacta, como si se negara a olvidar el sonido de nuestros silencios. El jardín, ese que tantas veces nos vio amarnos en la distancia, ahora está lleno de flores. Lucero siempre decía que la vida debía florecer incluso donde dolió, y tenía razón. Cada mañana, cuando la brisa mueve los jazmines, el aire huele a ella, a su piel, a su risa que todavía parece esconderse entre las hojas. A veces vienen estudiantes de música a visitarme. Alma los trae. Les cuenta la historia de cómo nació la lluvia, sin mencionar nombres, como si la magia necesitara del misterio para seguir viva. Los jóvenes se sientan frente al piano y me miran con una mezcla de respeto y curiosidad. Yo los dejo tocar, los observo, y en cada uno de ellos encuentro algo de Lucero. La pasión, la ternura, la inocencia que se atreve a sentir aunque duela. Un día una de las alumnas, una chica de voz temblorosa, me preguntó, ¿es cierto que las melodías pueden enamorarse? Sonreí, porque era una pregunta que solo alguien con alma vieja haría. Sí, le respondí, pero cuando eso sucede nunca terminan. Solo cambian de forma. Algunas se vuelven lluvia, otras viento, otras corazón. Ella bajó la mirada y siguió tocando. Y supe en ese instante que el ciclo se había cerrado. Esa noche, después de que todos se fueron, el silencio regresó. El tipo de silencio que no asusta, sino que abraza. Encendí una vela, me serví una copa de vino y abrí una de las cartas de Lucero que aún guardaba. Era la última que nunca había tenido el valor de leer. Mateo, si alguna vez llegas a leer esta carta, espero que el tiempo ya te haya perdonado. No por lo que hicimos, sino por lo que no supimos decirnos. No me arrepiento de haberte amado. Si tuviera otra vida, lo volvería a hacer. Pero en la próxima te amaría sin miedo. Si alguna vez crees que me olvidaste, toca nuestra melodía. Ahí estaré. En la primera nota te miraré. En la última te besaré. Las palabras se disolvieron en mis lágrimas. Pero no eran lágrimas de dolor. Eran de gratitud, de comprensión, de amor maduro. La vela chispeó justo cuando terminé de leer, como si el universo confirmara que ella aún escuchaba. Pasaron los meses. Alma abrió una escuela de música en Puebla y me pidió que fuera parte del proyecto. Le dije que sí. No por mí, sino por ella, por Lucero. El primer día de clases, los niños entraron corriendo con sus mochilas y sus risas llenas de luz. Uno de ellos, un pequeño con rizos desordenados, me preguntó, «Profe, ¿qué significa la lluvia que renace?»
Lo miré y le respondí con una sonrisa. Significa que hay amores que nunca mueren, solo aprenden a cantar en otros corazones. Él asintió sin entender del todo, pero su sonrisa me bastó. Esa noche me quedé solo en el aula. El piano nuevo brillaba bajo las luces suaves. Me senté, respiré hondo y cerré los ojos. Toqué por última vez. Las notas fluyeron como un río tranquilo. No había fuego, ni culpa, ni miedo. Solo amor. El tipo de amor que ya no busca poseer, sino agradecer haber existido. Cada sonido era una despedida lenta, una caricia al pasado, una promesa de eternidad. Cuando terminé, el silencio se hizo perfecto. Miré al techo y susurré, «Te amo, lucero, pero ahora te dejo volar». La brisa que entró por la ventana apagó la vela. Y en ese instante supe que ella también me había escuchado. Los años pasaron. El cuerpo envejece, pero el alma no. El alma sigue tocando su propia melodía, una que solo se escucha cuando uno ama de verdad. Hoy, mientras escribo estas líneas, llueve otra vez. La lluvia golpea los cristales con el mismo ritmo de aquella primera noche. Y pienso que tal vez todo comenzó y terminó igual, con una tormenta, con un deseo imposible, con un amor que no se pudo contener. Pero ahora sé algo que antes no sabía. Lo prohibido no siempre es pecado. A veces es la forma que el destino tiene de enseñarnos a sentir más allá del miedo. La última carta que escribí para ella nunca la envié. La dejo aquí, por si el viento la lleva donde debe llegar. Lucero, gracias por amarme en el silencio, por enseñarme que la pasión no está en el cuerpo, sino en la mirada. Gracias por darme la música, por dejarme una hija del alma, por convertir la culpa en arte y el deseo en luz. A veces cierro los ojos y aún te veo, caminando entre la lluvia, descalza, riendo, libre. Y entiendo que eso es el amor, dejar que el otro se quede, incluso cuando ya se ha ido. Y mientras las gotas siguen cayendo, el piano duerme. Yo también. Pero allá afuera, en alguna casa, alguien toca la lluvia que renace. Y sé que mientras esa melodía exista, Lucero nunca se irá del todo, porque a veces el amor no llega para quedarse, sino para enseñarnos a sentir. Si esta historia tocó tu corazón, deja tu like, suscríbete y comparte. En Conexiones Más Allá del Espejo, cada historia es una herida. Y cada herida una forma de amar.